Ghentengngana è kanan. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Tur, bân. Molè, molè, molè. Wah, iya. Beli boleh, boleh, iya. Alah, kena beli lah. Beli, kena beli, Bang. Dua, kita kurang di bawah. Ini coba. Ya, sama mon ya, anyar kan dinna' kayak beda bahasa guna ambu. Panyokotaghi ahyar, kok. Panyokotaghi terus kan atawa tentar. Cokona ghâjâ' rè bi' ahyar, kok. Panyokotaghi ongghu bâli. Minggun bâli bilâ bân, Om? Hah? Malem Minggun, Om? Malem, enjâ' Minggu kok. Malem pas dâpa'. Bâ' bânnè malem abâli Senin, bân? Senin kok pas molè. Senin pagi. Senin malem. Malem Selasa? Iyâ, Senin, Senin. Anu, hari Minggu kok. Oh, malem Senin, dâ' iyâ, Om. Senin. Adâ' sih. Ghun palèng kok embi', kan kita kan pa'-empa' minggunna. Khusus satè, khusus orèng sè entar ka kandhâng polè, dâ' iyâ. Pas. Bisa. Dik, Pardi, pèssè, Dik. Hah? Kami bâdâ. Oke, kene dâlem, Mas. Palang Pak Jarot. Dur. Dur. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Dur. Betul, kita tete. Judul. Tajân nongngep bahaya la sapi polana dâ' mengko tang ocon polè. Abâli. Tajân nongngep. Oh, sehat. Meledos, melindos jantorik. Meledos, Bos. Ya. Meledos. Kata-kata ghâllu. Kata-kata ghâllu. Eh, kata-kata. Kata-kata ghâllu. Eh, kata-kata. Kata-kata ghâllu ya, dâ'enna' ya. Kata-kata. Meledos dâ' remma. Ta' tao. Eh, dâ' remma ghi' buru, bân buru, Ri. Cok buru, bâdâ bâbân sawit kok kosong. Ah, terus? Sè capo' èdâ apa, Ri? Nah, ya. Wah, dimma, Ri? Meledos. Abu ya, besok. Kata-kata besok. Palang. Arapa jârèya? Ah, cellot. Cellot itu terbuat dari apa? Tak sama aja, mon. Tapi gini, ora boleh, Pak. Ya, terus rasan dong, ini. Tak ngambah. Mon sattona kacegghep, bi' jhâ' kabbhi. Dur. Oh.